iti tunggal pitik ki puso, kada gururay nga istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Napudno kiti tarigagay ko keng ka, anale. Di na kumapagduaduan. Nakasagana ka mangikasakeng ka. Nulaki di aklunam ti panagayat ko keng ka. Sir Amadeo, apay asyak. Nakurapayak. Amangan noom siya naktulaan ti pamilyam. May salaang ti anak ko. Ni Rona, adamat ng asawa na. Saan na mabalin abyangan ti pakaragsak? Panunutot pa yan na imbang, Sir Amadeo. Lumabalin, Amadeo latan tiyawag mo kanya. Nupay adayo ti baot ti tawanta. Mabainak amang berngas kada kayo. Kayat ko aliklikan ti panang namnamayo. Anali, nukurang pa'y dagiti aramidak apamanagdag iti panagayat ko kika. Ituloy ko ngay parik na ti panagayat ko. Saan kayo apawilan? Anyway, rumabing sa una yan. Amok akasapulam ti ina na. Aywan gaya ba, ayan ni nanang mo. Tapno, makapakadaak mo't laang ko na. Nanang, agawit ka nun ni Sir Amadeo. Oh, nasingag mo tan, ti panaturog mo munda. Inakon. Ay, saan pa'y nakaturog? Agan-anad ka iti panagmanehom. Awan ka di pa iti driver, yo? Kabalag pa'y tagbaneho. Ay, balasan ko. Itulnog mo, naging ga itirwangan. Kunak no nagsubli kayon iti kwarto yo, nanang. Saan kayo kadipay ang makaturog? Inuray ka anang itulnog kina Amadeo. Tapno, makasarita ka. Inaklon mo ka din, day alakay. Saan ko ngay kan iti namnama? Nariknak anapod no iti tarigagay na kanya. Kayat mo asawon? At damot panagayat mo kankwana. Kat inauna pa ngam iti siyak. Anyan tulangan ti sawan dagiti kaaruba. Oray lakayan basta baknang kunadan tao. Kasta ka diti panagkitkita yo kanyak, nanang. Ay, ladingitat no nasair ko tirik naman ako. Manipod binaybay anak ti kayan ayat ko. Sa anak pa'y anak yayan ayat. Saan mo apaidaman ti bagem? Karbungan tagragsak. Ang numabalin, saan kumamot aday dyan nga Amadeo? Anya dir aramidem dito'y salas, Mario. Kunak lang roden kan ka, asan nak murahin bay? Rona, saan na kumamatapawilan? Naglagi pa mag-asawa ta. Anya kaya ti problemam? Bay anak latay ti kayat kong aramiden. Nasurugan na makatawan nga gandin nata. Ang amawang pa'y anak ta. Sa anak pa yan nakasagana nga ganak. Diya kaya ta madadal ti pinta sa pigurak. No pa mo ka saan nakakabalan may sukat? Napudno ta itirunggal may siya, Rona. Talaga? Ay, kung namot lang nagpaypayso niya. Bueno, kinayat na. Taamom anatalgan ti kasasaad mo iti den na. Namin ano natin nagibasit mo ti kinakurapay ko. Katsan ka di apod no dayta, Mario? Nasakit adan kan. Ngam ambisyoso ka. Itala ama amiris ko. Dahil ito ka dito suban ti kinambisyoso. Oh, apay di ka makatimat. San ka di apod no ti kinuna, Mario? Numabalin, diya kaya't nga addasan ta apag kinaawatan. Sika, tinangirugruki. Nagumanat ka amadan iti anak, well, nawaya ka sumapol iti anakam. Anya, Ngam ko daw ka? Siguraduam asaan ko maduktalan. Tano maduktalak. Pagtalawin ka. Kita man, no niya ti pagtungpalan ti biyag mo? Aging gaita.
Saan pa'y anagmaumaw ti Sam dito'y pusok? Ngam, apay alaglagi pagpailaan. Insukat na kiti sa bali. Gapo iti kinaambisyoso na. Nadadong, mapampanunot ko ang balsan. Ngam, makonsensya amang gundaway ka ni Amadeo. Mariknak ti kinadungo na kanyak. Tunggal awisan na ngagpasyar. Nagtaknang. Sana kas kadagiti na dumadita babaknang. Nalakala ko mga ayatag. Nubulusak ti puso nga agayat manay. Rona, di mo ibaga akasangsangpat mo pala. Ay na, di ka matlag ka pa. Kaslaawan ti asawa. Kalkalpas may nagsinungbat ka ni Mario. Day tapay lang ti bagayo mat kanya. Anyaya man na, titi yun na kinaawata. Saan nyo napakibiyangan day tapapa? Kat na kayo, nagapon nyo. Ay, Rona. Pudnon sakit titi may dandanon kanya. Nga anda ka nung ar-arman nyo, papa. Mapanunod nyo ka di pa, di ba nga asawa? Saan mo amay paay ti pakaragsaka? Ita ka di pa, papa? Ti kwartayo langan ti kamatinda. Ano mga asawa kayo pa lang? Kadipay anak kasukat, anale. Addan ni Amadeo nga agur-uray itiruar. Apag iso analpasak anak kasukat itay nangag ko ti ungor ti kotse na nanang. Talaga anak pasnak ti panagrayo na kang ka. Una ang mga no inaklon mo pa yan. Jack pa'y nakaikadang nanang. Sige, mapanakon. Kababain mat ka ni Amadeo nga agur-uray. Anali, nagpintas ka na. Irong, ilukat mo, tiri daw, tikot. Dapat kaya man driver mo. Nabayagan na driver ko ni Irong. Nagbakasyon iti nabayag iti lugar ta. O sige, umay ka. Ang mga lumaladaw ka iti trabaho. Uray sa anak ko mga minan asinukon. Siyak pa'y ama kasi nga iti trabahom. Anya ka na yan, ali. Awan ti problema iti dayta. Tasak ti aking kukwa iti kumpanya. Bayan na ko ba, amang iparik na iti napod mo, apanagayat ko king ka. Irong, idagasta pa lang ni Anali di pangpanggadan na. Sakbay ang mapantay ti hotel ang nagdagusan dagiti negosyante a kamiting ko. Dapay gayam meeting mo? Alas 10 ti meeting. Nasapa pa'y. Irong. Aganad ka lang at ipanagmanehom. Dungdungwak lang unay ni Anali. Katjak kayat nga addatak sa mapasama kay Kuana. Dandanin na alas 10, nga mawan ka pa dito opisina. Saan ka di pa ano kabangon? Kadigdigos ko. Yung sana ka umay dito opisina. Apay, saan ka di nagsaritaan tan at ipwestong idi kat sikan di ang trabaho. Sikan di mang trabaho, kunak ko nga. Kat papanam nga ron. Ada papanan may kadagiti kagayam ko. Anyan to nga oras sa makasangpat ka. Diyak man magustuhan na dapat nagdamag mo. Awan bibiyang mo. Rona. Nasakit ti pa nagsasaom kanyak. Kasla saan na nga ikabkabilangan nga asawa. Okay, agasawa ta. Ngam saan nakamapawilan, iti kayat kong aramitan. Sige nga Roden. Ituloy kong tiyang trabaho. Awan pa ni Papa. Ta nakipagkita ka dagiti negosyante nga aggapo ija Manila. Papa, simangpat kayo gaya man. Kunak man wag malamalam kayo ang makimiting. Kalpasan ti panagsasarita be. Imaya ko niti opisina. Anta kanu kamakamanda a konferensya di Manila. Kita man lang agpay sa negosyante. Kanayon da ama kumikon.
Kasla sanda mabambanog. Pudno da ita. Kasta no kwarta ti pagsasarita. Ay wad gayam. Ni Rona. Ada ka na pananda ka dagiti gagayam na, papa. Hina, kas jilatan ti asawa. Awan mo't na ti pagbalbaliwan na. Kasla awan asawa na. Kagura namat ni dilawat. Iso abay bayaklatan. Wan gayam, papa. Ada iti lamisaan nyo dagiti pirmaan nyo. Nagmalmalo man nakasango ka iti computer ay opisina. Sa ita, laptop pa'y laang ti sangsang mom dito yung sounds. Pangururayak ka ni Rona, papa. Uminom ka. Diyak uminom iti arak, papa. Nasingpot ka talaga. Hidinto at asawam. Kanya ti oras. Saan pa esimag pa? Ang no nagkasino damanen kadagiti kabarkada na. Dahil tati diyak mo, papa. No pagdamagak. Kas nakon kagura na. Mario, sa paam ti sumrag iti opisina inton bigan. Sigurado, amala daw ton ang makareig. Sige, papa. No makatorturog ka, sige, sumrag ka ni ti kwartuyo. Sa akong ti manguray ka ni Ron. Ay na, rabi imanan ang nakaawit ti kalma. Nakairing ka maggaya pa. Di ka naura si Mang Patidirabe. Makaturog ak launay ito. Kasano, pasado alauna ni di nakasangpetak, papa. Ni manong irong tinangilukat iti ruangan. Naridam ni Irong. Uray mat na kayo, papa. Napuyatan kayo mat siguro. Nga, saan na makapagulbud kanyak ni manong irong? Kalagagayam nga dararman niyo. Saan mo napaka-problemaan na ita? Apay kit din na saan, papa? Laklakayan kayon. Mapanunod niyo pa'y lang di mga asawa. Kapaala kabiyagan. Rona aya. Apay asaan kamot laagan nga agpaling. Papa, nagipulong kada kayo ni Marionya. Saan mo akagura ti asawam? Awan ti makaipawil iti kayat kong aramidan, papa. Ito gaw tapay langan ali. Tani, nabannog akon iti panagpasyarta dito'y parke. Intamang rabi kalpasan ang makainanata. Nadlaw ko akabayatan ti panaglawlawlaw tayo ti parke. Naunag ti pampanunutam. Ni Rona ka anak ko. Saan ko ang may turungan? Kasi ti asawa na. Di nakikabkabilangan. Sa bali mati problema dagiti babaknang. Di man panunutan na ita. Napatpatag kapag saritaan ta, ti may pamunggap ka na ta. Amadeo, Kanalay, gapo ka de, tanataang anak ko. Ibagak man ay. Napudnuak iti tarig agay ko king ka. adalhang pagbutngak no aklunan ka. Di na kumapagduatuan. Kaya't nakadi asawon tayo ta. Nga aklo na mo ti panagayat ko. Nabayhagan na tiningiting ko na imbag tiriknak, Amadeo. Amok anapudno ka kadagiti amin ngay bagbagam kanyak. Nasursuro kamatan nga ayatan. Agyaman naglaunay, anali. Nakaragragsa ka. Saan pa kuman abay bayagan tayo ay? Anya ti kayat mo asawan. Numabalin la kuma. Agkasarta at akusan. Anya? Saan ka diyan nasampa unay? Nataangan akon. Ikarik. Agbalinak to anay bag nga asawa. Kinalaat nak. Awan pa iti panunot ko dahi ta abanag. Kasla nadaras unay dagiti pasamak. Ngamusan ka adagdagan. Ikang ka itinananay a panawal. Awan mo't nga tantima ko nam kanyak, Mario. Sana ka rimuar.
Madukotanak nga Ter Aramidat. Uray ta dandanin makaluto dagiti katulong. Sumrak tanto ni ti kwarto ta. Diyak magustuhan ti pampanunutan. Rona, no addan anak ta, naragragsakton ti panagden nata. Kung nagtupay ka. Ha! Saan ka nagbidot? Iti atap ko. Amok ti pampanunutan nga Aramidan. Ngam, manjak Mario. Uray agan ano ka. Kat ni Papa, among ka di? Ipaspas nagnagayam ti agar alam. Laklakayan lang arudan. Anyamat din dahil ang ibagbagam kay ni Papa. Ita ka di pa'y mapanunot na ti mga asawa manan? Ha, numaamwak lang no asino ter arman na. Agalwad kanyak. Amok, kwarta lang ti kamatin day jay ka ni Papa. Diyak kaya tagilimad kada kayo, nanang. Inaklon kun ti panagayat ni Amadeo. Maragsakan nagtagayat ka man anak ko. Kalpasan ti panagladingit mo ide. Diyakon kaya't apanunutan dayta. Ngam ti problemak, kayatan ni Amadeo ngagkasar kami adagos. Maawatak ni Amadeo. Nataanganan. Apay apabayagan na pailaang ti panagayan ayat yo. Ang sa anak pa'y anak kasagana. Amumat nga ta asakbay nga inaklon mo ti panagayat ni Amadeo. Dayta ti pagtungpalan nyo. Rumbang lang amaragsakan ka. Ta kaya tasawan asaan nakapaglukwalukwan. Nasigpat ni Amadeo, nanang. Saan akas kadagiti daddo maababak nang? Sa nataanganan. Ita kadipay ti panagloko na. Inikak iti panawon na amang panunot iti dayta adjaya na. Adda na isang sangayan ang napasama. Iti da ito abigat, Rona. Naimbang, tanapanunot mo ti imay iti opisina. Tapnawan ti makunayo kanyak, Papa. Ngam, saan yata ang anda sa bali pakaragsakan nyo? Talaga naganay-gaylatan ni Papa. Ngam sa bali ti madlaw ko ka ni Papa. Napasungbat yun sa amat ti sapsabungan nyo, Papa. Nagsarang-sarangan ti katawa niyo, Papa. Mabali na yung amuyo kanyak no asino day jay takilatisag, ha, Papa? Ang mga nutilang kinabak ng iyo, tikam kamatan na. Intugaw ko lang ita, tanasakitan dagiti saka kamagmag na. Jak na puutan, nakadayo ka matgayaman. Nakita kami dagiti gagayam ko. Nagawis na pa'y kiti, amapan kami ti bar, kat agdiretso kami to iti kasino. Dito yun, ma'am, sir. Lukas ta. Ay, dito yun, madam, sir. Kudno ti atap di Papa, nasumok mo ti agkasino. Di mo ibaga, pakibya nga mananday ta, ha? Kakayasuna, nagkuyog ta. May kakiti. Ada kayat ko agatangan. Sa tatlo mapanmangan. Siya kung timang bagkat ka dagito ginatgatang mo. Oh, natagsin gaya. Nadagsin na talaga. Parta ka man niya gargaraw. Apay, saan ka pa mabisit? Numabisin ka, di mapantamangan. Ay, madam damapay. Andapay kayat ko agatangan. Ay, makapabwisit ka ba nakakuyog-kuyog? Nagatapon ni Rona nga adan asawa. Ikuyog kay di balay kalpasan ti pananganta. Tapno makapagamam mo kayo, kini Rona. Ngam, sa anak pa'y ngay manugod. Kaya't ko lang nga makapagamam mo kayo. Mario, aday dyan ni Papa. Umasilid tayo tayo anday tayo dyan babae. Kinuyog tayo jaya babae. Papa, kung nagtupay ka at nga tapag mamauyungan nyo, kat na ito yung ambisyosa, mayat-mat. Rona, saan kuma ana sa brak ti panagsaom kini anali? Itapay lang agkita kayo. Wala, iyay ito lang ang balay, ti pagsaritaan ta. Nagasat ka, si kababae. No saan lang ato ti tao dito eh. Hakjak na amon. Mario, iyawid mo ni Rona. Umay kang Rona. Sana masapon nga igamang timak, Mario. Ha? Agawit tan. Napukaw ang tiganas ko amangan dito eh. Sige, mapantang Roden. Ay, pasensya ka lang kumananal. Ituloy tan ti baga. Weno, kayat mo apabalkot talaan dagitoy tayjayton balayo nga ituloy ta ti baga. Amangan or-orayan na tati anak mo ijabalayo. Adantun sa bali agon taway. Apa nang ipasyar ko ken kay balay. Saan ga ita? Kasaritak tupay ni Rona.
Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Nagpupok ni Rona iti kwartume kalpasan ang nakasangpat kami. Saan na kayat alokatan ti rito? Anyala kag ti panakirandananan. Jaknam namaan ani ana ni gayam ti kaayan-ayat ni Papa. Naglaw ko. Nakigtot akas kanyak. Nabayagan na saan kami ang nagkita. Kat awan na pulusan ti damag ko kankwana. Iti kas jay paya sitwasyon. Talaga ka di, adi mo maimas pa iti pangan. Gapu ka di, iti panang pabain ni Rona keng ka. Kung nagtupay lang kami idi, nga da problema iti relasyon ta. Anya, ti kayat po asawa. Makababawi ka. No kaano pa'y akayat kan nga ikasal. Saan ka kumangagdardarasudo sa Amadeo? Panunutam ana imbag ti amin. Panghas imhan alay. Saan ka kumangagbabawi? Saan ani Rona ti makatubang kadata? Mabalin ka di. Sa balin tulangan agundaway ti panagsarita ta. O sige, no dahi ti kayat. Ang mga nuroray na ko ni Rona. Kasaritak ana imbag ti anak ko. Ikariking ka. Ornusak da ito'y aparikot. Unak man no nakaturog ka, Rona. Impasabat itay ni Mario, akalpasan ang nakasangpat ka. Nagpupo ka kano adagos iti kwarto. Inormuray kayo ang makasangpet, Papa. Apay asan yung mainkuyog da dya babay? Tapnoan niya. Saan ada ito iti umno agundaway? Masapul ngagsarita tapay. Ambisyoso da dya, Papa. Ah, tanangat nga to pa yung ti boses mo ngam iti siyak nga ama. Papasulin da ka di? Da kayo ti agar-aramid iti problema. Di na ko mababalawan no kayat ko pa iti mga sawa. Saan mo amay pa iti pakaragsakan? Papa, isang upot mo nga ro dito da dya babay, takayat ko akasarita. Nadlaw ko, anak kasintipay lang ti silaw dito'y kwartong anale. Agsagsangit ka. Namabalin lang ko mga ibabawik ti panakirelasyon ko kani Amadeo. Ha? Ita pa eh. Napilitan ka kadilaang anak kirelasyon kina Amadeo? Napang panunutan niyo nga ambisyosa ak. Nagpindot kayo. Adayo, panunutik day ta anak ko. Ang anya ka iti problema. Saan ang malagaanan tiriknak? No saan ko nga ibaga kada kayo da ito, inanang? Nagkita kami ka ni Mario. Anali, saan ko amawatan anak ko? Anya, di pa kay naigan ni Mario? Kaputan ni Mario, asawa ni Rona nga anak ni Amadeo. Anya? Si Kamat, apay asaririn ka pailan, Mario. Hoy, dahito tibagakan ka. Saan ka ang makibiyang kada kami ka ni Papa? Rona, natangsit ka lang unay kanyak. Kaslasaan nak nga ikabkabilangan nga asawa. Apay? Anya respeto ti kayat mo nga ipaay ko kan ka? Nakurapayak laeng. Ha? Matlagayam? Amumat? Awan na ka din tinatalinaya panagdanata. Rabrabi eh. Ngam agsinsin mong batapay laeng. Napay nga minasiririn ka pailan? Di ka pailakad na turog? Laklakayanan ni Papa, iso deta ti problema. Nanya ka ti simsimbro kiti utak na. Saan ka makaturog no di mo pasimbengan ti panunot mo? Tanya ti kayat mo asawa ni ti Dayta Mario. Hoy, sanak pa'y ngagmauyong. Sa bali tinagawa mi timbagak. Sige, ikarigatak ti maturag. Masapak pa yung tubigat. No saan ka makaturog, apo kanyak, umalatiw ka di tabangi ra kwarto. Mangalak man lang iti arat o minumak, barang makaturog akon. Saan ang nagiti agkakasakit abalikas ni Rona? Di pa kariripokak. Madikat ni Mario. Anya da ito yan. No
No nasapsapak la kumana amuan. Tsak la kuman inaklon ti panagayat ni Amadeo. Tsak kayat apanunutan na akayat ko ang balsan. Nasakit ti panang baybay anak kanyak. Linipat kon tinapalabas mi. Kasanulaangan na maamuan darona kan Amadeo ti amin. Masapol nga ikarigata kon ti makaturog. Amangan no agkakapsutak to asumrag iti trabahok no mapuyata na. Itay nadlaw ko ang nakariing kaan, intimplaan kan iti kapem. Nasaya ata nakaturog kamatlaan. Inkarigatak tinaturog nanang. Tsak kayat nga agkakapsutak asumrag iti trabahok. Sapay ko ma, nalawlawagan ti panunot mo. Nanang, saan tayo napagsaritaan pa'y dayta? Tsak kayat may ramraman ti trabahok. Nasaya at dayta ka panunutam anak ko. Masapol nga agbalin ka anatib ka. Idi pa'y nagbalinak anatibkar. Naulimag ko man tibiyag ko. Sige, mamigata ko na. Naladawak ka na kariing. Ngam ikarigatak ti masapa ang makastrak iti trabaho. Pasensyakan, no di ka nasukon, tapno itulod ka, iti pangpanggata. Awanan yaman na. Ado gamin tinapatag nga si kaswag diti opisina. Madam ako niya trabaho. Okay, sige. Ang mga numakasi nga. Akita tanto nintun mo raw. Sukunan ka. Okay, bye, Anali. Talaga matan niya, Papa? Ado ti sangwa matrabaho ngam inununang pailaan ti makisarita ti dadya babay. Ay, sige. Agtrabaho ako. Papa, kayat ko makasarita dadya babay. Saan yun nga orayan na matuntunak ti pagnanaydan na? Ardang mo pailaan na tararamidin, Mario. Aday bagakan ka. Anya da jarona. Ada papananmi ka dagiti kabarkadak. San ko asupyatan no nya ti kayat mong aramidan. Kapag iso ti planok. Masapol ang makasaritak niya. Yamanam, tagpakadak paikat ka. Ngam, sana ka marabihan nga gawid. No kumadan anak ta. Mabarin na na ka kuman. Anak manan, di bagbagam kanyak. Masununak laang. Madama pa'y ti trabaho, basta ti bagbagam. Panawan ka man langan. Di naman. Awan mas no pa nagsarita ming agasawa. Nabayagan da di na udi ayaay ko dito balayda. Adda iliw amariknak. Anya ti kayat asawan da ito eh. Malagip ko pa di panagluan ni Anali. Gapo iti panangisinak yan ko na. Sino da ka de? Maria? Naimbaga malamiyo na. Kumusta ka yan? Ay, awan pa'y nagbaliwan ti panagbiag mi. Nakurapay kami pailaan. Naimbag, tanagunod mo ti arapaak mo. Nanamunda. Ammo ko, ti panagkita yung kinianan eh. Anya ti kadam? Kayat ko kumakasarita, nana. Tabnoan niya pailaan. Saan pa si mangpad ni Anale? Hada ka di pa'y kayat mo ngay baga? Pinanawak ngamin, tilot-lutwag. Dandanitan makadano ni Jibalay. Gumapay ang pinasabdang mo tilugan. Amadeo, amok asaan a pabor ni Rona iti relasyon ta. Ang mga nuad adalang apasakitan nak. Di ka matalaga. Kinasapit ako na naimbag ni Rona. Ay ayaton ka unay. Kat nakasagana ak ang mangilaban iti ayan-ayat na. Usto na naling. Di ka nagsagi. Nagrigat-lakat nga minan tinakurapay. May ruruman. Kurak panan, saan ko nga ipalubos nga atamang ruruman king ka?
Saan ka ngagbutang ang makisango kini Rona? Saan ngagtal na ti anak ko, aging gaiti saan na ka ang makasarita? Laglagi po mo dahito. Anak ko laang ni Rona. Saan na ang masupyat ti kayat ko nga aramin? Ada ko mapay papanan mi kadagiti kabarkadak, papa. Ngam napat patag makasangok na ito ang babae. Anali tinagan ko. Nanumulang ti panagbiag mi. Ngam, kidawak ti sang kabasit a respetong kayo. Natangsit ka mata sumumbata niya. Sika, tinatangsit. Nagpakumpa pa ang makisarsarita ni Ana liking ka. Jack, mas daawan nga isakit mo dahi ta babae, papa. Ngam napat patag ka di pa'y dahi ta ngam siyak nga anak yun. Ang mga nobalin na kami pailang apanawan. Saan kayo apanawa? Ang mga noan niya ti aramidam kini Ana li. Anyaman ti kayat yung ay baga kanyak. Nakasagana ak adumngag. Ngam iyon una kong tiagsaw. Tiningiting ko na imbag tiriknak. Sakbay nga inaklon ko ni Amadeo. Oray na taanganan. Ngam, baknang. Saan ka di? Nataanganan ngam baknang. Nagbidot kay ti panangipapan. Pudno ananumula ang ti panagbiag mi. Ngam, simple lang ang ti arapaap ko. Sakbay nga altangay sultom ni Ana li. Ibagak king karon. Saan mo ang masupyat ti ayan-ayak ni? Si kamot alalaki. Apay nga itakalang, ha? Naggapgapwam? Ah, wan gayam. Naibagakan kay din. San gali? Uray, taadon ti kwartam. Uray manupay mo't ababa iti kayat mo asikugan. Mabalin. Rona, Ngam ulitak, ha? Kuidaw ka. Siguraduam asaan ka amaduktalan. nabayagan na Jack si Marong karya balay. Well, siguraduam lahan ko nakmanan nga husto aming ibagbagam kanya. Tanong maduktalak kaluklukwan nak. Alipliputan nak. Makambo ka. Rona, maragsa ka nakpailaeng. Tauray kasta ti panagsarasaritam ganyak. Gaputa amom ti agselos. Ay ayaten ka pailaeng. Anya ko mga rod kat asawa ka mo. Kaya't ko lang ang naragsak ti panagdanata. Basta saan mo lakit niya pakibyangan dagiter aramidak. Napintas ti langan-langan ta. Ngam, saan mo man asang kaulit kanyak ti maipanggap iti anak? Kasla na dagsantirik na masimbang pag anali. Hanya kadimanan tinapasama. Intugot nak ni Amadeo ijabalayda. Kas jay gayam ti kinatangsit ni Rona. Anang isukatan ni Mario kanyak. Nasakit ka di pala ang tinakam mo. Nanang, amamudak. Si Tuturadak anak isarita ka ni Rona. Aywan gayam. Imay dito ni Mario. Anya, Kaya't nakakano ka sa Rita. tapno anya pailaan. Sana dagi jay at tao ti pakarikutan tananang. Intakit di manganan. Anya pailaan ti ibaga ni Mario kanyak. Kalpasan ti panang baybay ana kanyak. May turad na pailaan ti agparang kanyak. Ngam no kas pangarigan tao manugot ak amakikasar ka ni Amadeo. Sana maliklikan ti kanayon minto a panagkita. Sangwak ni Mario. Naskan amalawlawagan no apay akayat nakpailaang asingaan. Napampanunod mga dapay lang panagayat ko kan ka Mario. Gaputa siya kung tinangi pamuspusan tapno makapagsarita ta. Nagbidot ka. Anali, Jack nam naman ngagkita tapay. Itikas diya pa sitwasyon. Anya di kayat mo asawan. Pampanunutam agapo tabak nang ni Amadeo. Sa anak akasken kang ambisyoso. Aklunek, ambisyoso ak, banag apang babawyak. Gaputasan anaragsak ti panagdinayo ka ni Rona. Awan gayam ti serbiti kinabaknan. No saan mo't ana urnos ti panagdanayo nga agasawa. Ayat pailaan ti kapatgan Mario. Saan ka kuman ngagpalpalikaw? Anya at talaga ti panggap mo takayat nak amakasarita.
Nakapanaw ka kanon, itay sukunan ka kuma, iti pangpanggadam, anay. Amadeo, pasensya ka lang kuman iti panangururay mo. Adapay ngamin na panak. Ipalagip ko manan ti jayak keng ka. Lakaya ko, kaya't ko nga agkasartan. Saan tanto nga ta problema ni Rona? Ibagak manan keng ka. Anak ko laang ni Rona. Jak ipalupos nga iruruman na ka. Iso nga umanugot ka kumaan. Sige, umanugot akon, makikasarkan ka. Anali. Agyaman naglaunay. Ikarig, saan kanto nga agbabawi? Saan laang agapo ta ipaayan ka iti nanamay apyag? No di kat, naragsak kanto iti dinlak tay ayatan ka unay. Dayta ti kapatgan kanyak, Amadeo. Masapulan ti kwarta. Ngam ti ragsak nga ipaay tinapudno a panagayat. Saan a magatadan? Putno dayta, saan ato ba ang ti kinalakay kon? Tapno saan tangag balin anaragsak? Wan, amok. Mariknak no kasano ti panagayat mo kanyak, Amadeo. Ipakaamuta ka din kininanang mo, ngay manugot kan nga agkasarta. Tapno matulagan ti amin. No mabalin, saan ko mapailaang nga ita? Kasaritak pailaang ni Nanang. Magagaranak ngamin laon ayan. Ti pampanunutak ni Rona. Kunakbatan keng ka. Anak ko laang ni Rona. Saan nga iso ti tuban? Saan na maipaay ti pakaragsak? Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggap keng kan, iti sumarulo nga kami patangatang. Oray di mo ibaga kanyak. Nangag ko, tinagsaritaan nyo kini Amadeo. Sigurado ka kade, iti pangedeng mo? Ay ayatat ni Amadeo, Nanang. Nasaysaya at nakaskan kwa na anataangan ti pakikasarak. Sigurado ang mapagtalkan. Naimatangak matkit de, no kasano ti kinasayaat na, anale. Ngam no, napudno ka, iti panangipatag mo kankwana. Awan ko mati, ilimod mo kankwana. May panggap ka di itinapalabas mi ka ni Mario ti kayat yu asawan, Nanang. Panakunak, saan na nanaskan? Ngam kasano no, inton maamuan na ti amin. Saan to nga ta makagura? At daita ti mangrakrak iti relasyon niya. Ang mga no ad da ariribok ti parnuhayan na. No maamuan da ti relasyon mi idi ka ni Mario. Ad danton akagura na. Sana ko na mas daaw ni manugot ni Anali ang makikasar kada kayo, papa. Ha? Ambisyosa di loka? Rona, Apa yan na pamulagat ka, Mario? Napasagidan ka? Ha, pudnumat saan ka di? Saan kumamot akasta ti kinasabrak ti panagsasaom iti asawa? tinasaya at papa, panawan kayo pala ang kanya Rona. Kitaab. Di mo lang nagawidan, tingiwat mo. Kasla saan na napatagking ka, tirik na ni Mario. Awan ka di, ti patag ti asawa. Papa, saan ada kami kini Mario ti problema? No di kat dayjay a babae. Saan mo ang mapawilan ti kayat kong kaarabitan? Ngam saan kayo kadi ang mabain, papa? Laklakayan kayon. Awan tilin na kayan kinayan. Saan mo kadi akayat ang mapadasak pa iti agraksa? Ang mga makabukalag pa iti ate. Anya? Uri na sunggar dagiti dot-dot ko iti daytang yung bagayo. Saan niyo mga ipalpalagip kanyak ti may panggap iti anak? Saan ko man narumbang nga kasaritak pa'y ni Mario? Nasakit ti naramid na kanyak. Ngam, nakailiw-liwag akon. Kaya't ko nga aguli magtibiyag mi amin. Anali, nabayag ka ka din nga gururay? Nabiitak pa'y adimtang dito'y nagtulagan ta. Saan ko man narumbang nga agkita ta? Ngam napatag ti panagsarita ta. Naam mo ka natulag gaya man ti kasaryo ken ni papa. Kita man lang tigasat.
Dayta ti kayat ko nga ibagakan ka. Tapno saan to ang mariribok ti biyag tayo. Agbalin ko malangan apalimad ti napalabas ta. Maawat ti kayat masawen. Nagasat ka. Amo ka naragsak kanto iti na ni Papa. Nalpasan na nakapagsarita kami ka ni Mario nanang. Para iti panagulimag mi amin. Lipatan min amamin pinsan tinapalabas mi. Kat saan to amay butaktak tay tapalimad. Saan nga taan na saysayaan no ibagamit lang kini Amadeo? Amang ano kagura na kantaon? Amang ano sanan amatuloy ti kasarmi nanang. Gapo ka ni Rona. Saan nyo ka di amaawatan ti kayat ko asawan? Ngam talaga ka de, nga ayatam ni Amadeo. Saan ako man amakikasarkan ko na no saan ko nga ayatan. Diyo ko mapanunutan akayat ko lang nga balsan ni Mario. Sikat ti makaam mo, anale. Nabayagan day di pa nagsinami ka ni Mario nanang. Awanan ti amok no anya tinapaspasamak iti biyag na. No dahi tati namnamaam apakaragsakam, saan ka pawilan? Agyang manaklaunay nanang. Karbagam ti agragsakan ako. Masapul takatakunay-nay mo, tapno adda ka binulig mo. Saan ka ki din agmay-may salatan ng agbibiyang? Gapo, tanay pakada ni Anali, ti plano ming agkasar. Kat saan ka sumupyat punta, matulag garudan ti kasar. Itapay laang Amadeo, italagkukin ka ni Anali. Ikarig da itra, munta. Uray saan ang nagarbuon ay ti panagkasarta. Tinapatag kanya, ti awatan ta ang matrimonyo. Maminsan laang agkasar ka. Iso ano anya ti kayat mo, iso ti masuro. Agyaman ak numawatan na. No saan mo't laang anagarbo ti kasarta. Saan tangarudan abay-bayag ay. Makanay mo't nga tanti makabulan a panagsagarata. Adalakit di lisensya at ang agkasar. Tuwata mo't latan ti agtultulag. Iraman ta ko maninanag mo. Awan tan yaman na. Dumdungagat laang. Da kayon ti makamong agtulag. Tinapatag kanya. Tinapintas a pagtungpalan ti anak ko. Uray gagangay laang na seremonya Amadeo. Tinapatag kanyak, tinaragsak a panagden nata. Natulagan ti panagkasanbe kini Anali. Rugyan me ngay pagnada kiti masapul nga isagana me enton agkasar kami. Si Kantupay lang ti makamo iti opisina, Mario. Sige, Papa. Talaga saan na maigawid ti panagkasarda. Talaga gaya may kasaryo da dyan babae, Papa? Rona aya, kunak man nalpastan ang nagsalita. Agdan na kayo kumalatan. Ang panas ka nga ikasaryo pa ilaan. Ang mga nagsina kay tumatlaan. Isublik day taking ka ngayong bagam. Iti bakit kitak adiyo panagkindaawatan kini Mario. Agpaot nga ta, ti panagdinlayo. Papa, Sorry, Mario. No nasain ko tirik na. Saan ko ngayong kagara? Ay, makamukay man langan. Kunak na saan ang nagarbo ti panagkasarta. Maminsan mo't lang isuot ko ti trahe di boda. Diyak kaya asinsinan ti panagkasanta. Gagangay a seremonya. May anak kumamat, iti kayat ko nga aramitan. Sikat ti makaam mo. Anyagayam ti ko na ni Rona. Tipon panunutan da ita. Ewan kaya, umay Kantupay lang iti balay tapno. Maya sa nagmotirik na, iti anak ko. Ito yan ti kunkunagan. Sana maliklikat ti panagsinat mi ka ni Mario. Manganta pa'y laeng sakbay nga ituloy ta at nagititaduma nga si Kasunta. Bueno, kayat mo ti agin na. Rimuarta matlaangan. Eso nga ituloy tan. Kayat ko ang mabaybayag mat ti panaglangan ta. Di mawas kami ti balay da Amadeo nanang.
Ngam saan mi anauray ni Rona. Iso nga intulod na kon. Ket ni Mario anak ko. Inawagan itay ni Amadeo. Tadinamag na no sa dinuti na panan ni Rona. Kadwa na ka naman ang dagiti barkada na. Kat ni Mat Mario. Adapay lang iti opisina. Ang mga nukayat namot aliklikan ti panagkita yaw. Jakla mo na nang. Ngam, nalpasan na nagsarita kami. Na, kasanunto nga tanton agkabalay kayo. Awan ti makita ka problema iti dayta nanang. Agpada kami ton anasawaan. Kat lipaten min tinapalabas mi. Madaman ti seremonya ti kasar. Jak maawatan tirik na kita kit-kitahag ni Anali. Nakapimpintas. Nagasat ni Papa. Sinayang ko ni Anali. Yung baso ko. Naitakit gapo iti kinaambisyoso. Mapwisit ang. Ibang, tagagangay lang ti seremonya ti kasar. Ay, malpas ko maadagos na. Ne, Anali. Timaliw pa dagiti nakangag iti panagtanabutob mo. Awan bibiyang da. Raumam ko man ni Papa. Dahito ti karagsakan apasat ti panagbiag na. Agpada kayong ambisyoso iti dayta ang babae. Ha, kasumulangan. Noam mo kuman ni Rona tinapalabas mi kini Anali. Uray po utom ti kunak, Mario. Saan nga taot ti panagdanada? Saan pa'y ang nagmaumaw ti kinaragsag ko, Anali. Kasla imubigak iti panagreg na. Napanagnakak asak ti immo na alalaki iti biyak mo. Amadeo, adamat kayan ayat ko idi. Ngam inkarik nga isagot ko ti dayaw ko iti lalaki apakikasarak. Katsak tayo ta. Ikariking ka. Saan kanto nga agpapaway iti panakikasamukan. Sapay la ko ma. Saan kantong agbalbaliw? Nataangan akon. Najakto pa'y nagloko iti natay ti asawak akaubumigak pa'y. Itaki din. Apay ngamin nga italaang anapanunot mo ti mga asawa manan. Impastag ko ti nagnegosyo. Yan, awan iti panunot ko idin ang mga asawa pa'y. Aging ka iti namam mo ka. Anya tinakitam kanyak, Amadeo. Diyak mo. Tayo din damo ang makita ka. Nariknak nga agayata kon king ka. Kaya saan ka nagbitot? Nasingpat ka. Day talang ti mabalin ko nga ipagpanakal. Tanano mo lang ti panagbiag mi. Sige, matulog ta. Ewan kaya. Agikat ka niti trabaho. Takabayatan nga awan pa'y anak ta. Tumulong ka di opisina. No day tati kayat mo. Di sige. Kinapato na. Awan nga min tinamnama kinero na. Awan tinapatagking ko na no saan adagiti bisyo na. Kasla awan asawa na no agpampanuno. Di mawatak lang iti bakasyon ko iti trabaho. Ngam. Agresign akton. Naimbag, tanapanunot mo din ang sarungkar kanyak, Anali. Mapainak ngamin nga umay iti balay da Amadeo. No kaano lang day di pa nagkasarmi ka ni Amadeo. Mailiw kayon samat una yan kanyak. Takasano, agmay-may siya ka nga anak ko. Kinapudno na. Da kayo ti pinampanunot ko nanang. Sa anak apakadanagan, anak. Ayun kaya, kumusta mo ti panagdinayo kina Amadeo? Naragsak kami. Kat, day arona. Saan kami unay ngagkit-kita? Rabiing aminan no sumangpat. Kaya di mo kinakuyog ni Amadeo ang nagpasyar. Amo na matla nga umay ka ditoy. Sana ko na nagpakadakan kwa na nanang. Itay nagapuak ija pagtrabahuak ang nagipasa iti resignation letter. Napanunot ko ti umay dito'y balay. Dahil siguro tinararap pa mo niya. Gapoy di pa nangasawa ni papakan ka, na ikan ka itinangata posisyon iti kumpanya. Rona? Saan ka diapod no ti kinunak? Rona,
Saan ko maala sa brak, ti panakisaritam kinianal eh. Masurunak, papa. Inikanyo kit din iti nangato posisyon iti kumpanya. Tadi ka mat makatulong. Insukatyo ni Ana iti posisyon ko? Naglaingan? Adan sa mana na makagura ni Rona kanya. Anali, pasensya amla ko man ti anak ko. Agpakumbaba ka laag. Di mo tutupan. Amadeo, nagsapa ka na nakadigos. Anya ka dito orasan. Pasado alas 6 pa lang nga tibigal. Ija ito hotel nga breakfastan. Uray, madamdama ka na bumangon. Kasla kakapsutak. Maulaw ka bumangon. Ayun kayam, agkuyog kayon kini Mario asumrag iti opisina. Anya? Naimbaglagan, tada ka akatulungan medyo opisina. Ay na, talaga nga awan, tinamdamak kini Rona. Namangag na kay tiday nga imbagam. Ang mga numakagura manan ni Rona. Mario. Nalpas ka matananangan. Masapa na masapa ka mapanay opisina. Adagayam na pa na ni Papa. Nasapaan na pa nakimiting iti hotel. Maulawag. Anali, anya di mapaspasang makan ka. Kakapsutak. Talaga maulawag. Anali, may maglakad din ta na sarapa ka. Ang mga na ito pa kumanti ulom. Agyaman na ipatugaw na klatan. Kalpasan na panawan ako na. Apay, anya ka dito mariklik nam. Ang kakapsutak. Maulawag. Ang mga ano kaya't mga ipan ka iti doktor. Sana ka pakadanagan. Kabalak na ito. Ad-ada masapol na kayo opisina. Ang mga numalpas tong timiting na Amadeo. Madlaw na kapsot ti Bagim. Nalusyaw ka. Tulungan naklangan nga agtugaw. Sa mamigatak ton. Nasaya at ton tirik na kinton madamdama. Umay kayong tulak tandanunan ija opisina. Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarulo ngayon kami patangatang. Aldaw gaya pan. Nabayag kami, ti pa nag-meeting ba. Sa traffic pa. Ayun gayam, kumusta dito yung opisina? Nasaya at mat Papa. Adagayam ni maita eh. Sapsapulan da kayo. Imbagak nga agsumbin tulatan. No napatag ti bagata, bawag tulatan. Ayun gayam, ni Rona. Matmaturog pa langit ay panawak ki Jibalay. Parbangon ng anak kasangpet. Ay, kanya laki din di asawa maya. Di mo tagbaliwan. Kat ni Ana na Agkakapsot na pinanawak, Papa. Dandanin na talimu daw. Alya! Awag ka man. Italaang amalo ko takti cellphone ko. Nagadug kaya mamiss ko. Awag ka man. Atay ta. Agriringan. Hello? Ada ako dito opisina. Kumusta ka? Nakapsutak pa ilaan. Sana ka makaumay dito opisina. Oo, sige. Ikaw itak. Taipan ka iti ospital. Mario, makaamu ka pa ilang di opisina. Taipan ko iti ospital ni Anale. Jak mas baalan ti kinaragsa ko. Iti na ito'y akinalakay kon. Jak namnamaan ang makabukulak pa ay. Isumat lagayam nga agkakapsut kan maululawag. Ang dadagsanak gayam. Ang nadam ti Bagim. Saan ka pa ilang asumurag iti opisina? Jak kayat nga ang tatakas ang mapasamag iti anak ta. Palabsat pa ilang ti kapigsa ti panaginaw ko. Ang mga no lalaki matisigog ko.
Nagsayaatan, tadamang tawid iti ipildido. Uray matayak ton. Amadeo, magangangaw ka man. Sana nasaya at adenggan. Nasarok pa ilaeng amakabulan ang nagdan na kayo kini Amadeo. Aginaw kan. Baka katawak man iti day ta kinaragsak yun nanang. Mamati akitan. Uray nataenganan ni Amadeo. Da kayo tinaikari nga agasawan. Gapo ka dito na si Kuganak Adagos? Kasjay ka din ko ha? Inunaan niyo kay Damario ken Rona. Manon atawan nga agdenden nada. Santahin nga iraman ida pagsaritaan nanang. Gapo iti panagsikog ko. Saan akayat ni Amadeo nga agtrabaho ak? An nadam ti bagem anak ko. Daamo dayta apa nagsikog mo. Naimbag pa'y daan nalikan papa. Abdan ton anak da. Da kami kini Rona. Awan pa'y. Talaga adi na kayat jag sikog. Oh, Mario! Anyat pagbarbarte kan? Rona, kaano nga tamat ti panakaadaan tayo ti anak? Kaputa masikugan ni Anali. Umapal ka? Ha, saan to ang mapasamak day tay bagpagama pa nagsikog ko? Oray ko mamay sa lahang anak. Sumargang ka man? Saan to mapasamak day ta Mario? Maawatan? Pangasim, taboses mo. Saan ka di ngayon bagakkan kan? Nawaya kang agsapol iti sikogam. Ngamkoy daw ka. Papanawan ka dito'y balay. Lalaki, timpas kay mo. Nalungpo ang malatang ka. Adan mang tawid itinagan ko. Amadeo, anya day ta nga ipagbagam. Nakapsutak pa ilaan. Ay na, maayata anak man. Kasto'y gayang tirig na iti adda apo ko na. Wen gayam, anya. Amangan no dagiti makakitan to iti anak ta. Ipagaropdan to nga apong ko. Saan mat nga ta? Amo na mat nga gasawatan? Panglukod ang aron. Ada ko maibagak. Amang ano mabalin nga na tapay lang ni balay. Awan ngamin mga sikaso kanyak. No day tati problemam. Makipagnaad pa'y laang ni nanang mo kada tayo. Ay, kasla mabainak, Amadeo. Amang ano ada masao ti anak mo. Di ka madanagan. Siyak ti makamo kinirona. Dak ipalubos, abastusan na ka. Kaano ka di arumar kami ka ni baby dito yung ospital? Agpapiksa ka pa'y laang. Mabalin ano maminsan nga anta. Awan mo't problema kini baby. Ta normal ana ipusngay. Ay na, nakaayat ti apo ko. Ay, nakaturumot gaya mo ni baby. Dahil tati pagyamanak nanang. Nasingpat ti anak ko. Agsangit lang no nabasa ti lampin na. Kan lumabisin. Imala ka na kayong agasawa anasingpan. Talaga ramatan niya? Inampon na kan ni Papa dito'y balay, si Kabakat. Nagmayat! Kinid daw ni Anale, nga ijay kumapaila ang balay nga agnaedda. Kat, namnamaan nyo ama ano san ni Papa ti agyan, iti kasla obong ti baboy a balayo? Kinasaritak ni nanang. Tulungan nak ang mga wir ka ni baby. Kalpasan ti sumagmamano abulan. Agsublimat lang ni Jabalay. Akuray ka man. Saan sa mata kaing-ingas ni Papa day ta anak yo? Ay, ado pa ilaan ti pagbaliwan ti langan ni baby. Mas daawak lang. Nalaing pa'y matlagkayam ni Papa. Day talaan. Amangan no saan mat nga iso, tinakasikogkan ka. Ano day jayan nga imbaga na? Nagbastos matan.
Narwama ko niti ugali ni Rona, nanang. Anya man ang mga saan yun atutupan? Sublatan ka kumaamang bantay kini baby. Tapno saan ka mapuyatan ko na kuma. Naimas mo't gayam titurog na. Nasingpat ti anak ta, Amadeo. Kaslamat maturog nga anghel. Apag iso nga agsabat kami iti ridaw kini Rona itay. Sumra ka kay ti kwarto. Sana ka na nagtuloy. Tanagbaina kini nanang mo. Sana balik ko maapakitaan na kiti kinasabrak ni Rona. Sana lakit di nga iramraman a pabainan ni nanang. Ay, uray kasaritak ni Rona. Di naktumot laang dinggan. Baybayan nyo latan. Ado, tinasken ngay kamakam diti opisina. Ngam, si kanton ti makaam mo, amang ituloy, Maria. Anda ka di pa pananyo, papa? Awan, saan mo ka di anatlaw, amanipod e dinaypasngay ni Junior ko? Kanayo nun, amasapaak ang agaw. Wan peso, Mario, sabali tirik na, iti may nga ama. Kinapudno na, jak namnamaan nga iti daytoy atawan ko. Maadaanak pa iti anak. Nagasat kayo launay kini Anali, papa. Putno dayta. No kas kuma kini Anali ti kinasingpet ni Rona. Mabitla. Apay anak ko nam ti kasta. Napaliw ko ti kinasingpat ni Anali. Sige, Mario. Pirmaak lang dagitoy. Kalpasan na. Agawit ako. Ginapudno na. Dumteng to ti panawon nga italag ko king ka. Daytoy kumpanya. Ti kotse ni Amadeo lakit di dyan nagsardan. Oray tadamat ni nanang iti salas. Naimaglakit din tawan ni Rona. Tadi na ko mairuruman manan ni nanang. Naimas payla ang titurog ni Junior. Oh, nanamunda. Ada kayo matgaan bitiruar. May kuman painit ni Junior di Terwar. Makapasayaan ngamin iti ubeng ti mainitan no kastoy abigbigat. Mabalin ka da sublatik nga ubahan? Sige. Daytoy. Inayadam laang barok. Talaga nasingpat Sana man nagsangit. Kit-kita naklatan. Baby. Pailasin na ka di. Kasla, bigbigbigan na kang agpaysa. Mailiwak launayin ama addaan iti anak nana. Nadapay na hindi bagang Mario. Saan mo nga ituloy? Rona. Mabit lang. Apa yan ang asidag-tirik nam iti daytang nga upin? Wano, si Kati Amana? Panyamat na nagdakas ti panunot ni Rona. Pagat atapan na kalipliputak ni Amadeo. Diyak man amo no apay anay magana ti kasjay anak ko. Takal ti panagtalag ko king kanan. Kasano ko ba nagbalin ani Mario ti ama ti anak ta? Ti kamadalagan. Sakto ti makisarita king kuwan. Panawan kayo pay. Tapno diyak makasi nga iti panagsarita yung agasawa. Pasensyaan nyo lang kuman ni Rona. Bumaybayag. Kumarkaro mo ti ugali na. Amadeo, ay ayatan ka. Ay ayatan ka man. Ala, kasaritak to ni Mario. Adi nanto ulitin nga ubaan ni Junior. Tapno awan ti parikon. Anya kalakit din, Rona. Inubak lang ni Junior. Tinagitagas mo kat din. Katnuan niya ditang timbagbagang. Kasla nga minjak mamati ang makaputot pa ini, Papa. Nagdakas daytan a panunot mo, Rona. Papa. Mario,
Bayan na kabaksarita kini Rona. Rona, aglablabos ka. Anya launa yan ti problema kini Analay. Agurgura kayo, papa. Napatpatagkit din day dya babae ngam siya nga anak yo. Kagangay nga isakit ko ni Analay ti asawak. Iha, ipatpatag ka. Ngamjak kanunungan ti dakes nga aramid mo. Sa anak pa'y anabayag asimbangput dito'y balay. Sinarununak mo't adagaws. Naibaga kami ti katulong api manaw kayo. Saan kayo man lang nga nagpakada? Nabayagay na jak nagawid, anak ko. Kitaam ka nakataptapo kan dito'y balay. Uno, nauma kayo na pagpabainan ni Rona. Natangsit launay ti anak ti asawa. Nagalas ti ugali ti nangisukatan ni Mario kan ka. Nanang, saan niyo ko manalaglagi panday ta? Ay, anya ti panggap yung agsubli kayong dito'y balay? Masansan ko mga agawid ak dito'y balay, anak ko. Dandanimat kit din makatawan ni baby. Di nakmat palubusan ni Amadeo ng agtrabaho. Sana bali, kabailakon nga si kasuan ni baby. Maawatak tinanag mo. Saan nangatan ang maanusan ti ugali ni Rona? Ang mga namangag ni Rona at ibagbagam na kami tumanan ti dakas ka ni Nanang. Tapno di kan marigatan ang mga iwan kini baby. Nga laak itiyagan. Agasan, napatag launay kada kayo day tangaubingan niya, papa. Yalaan niyo pa iti mga awir kan ko, ana. Anya nga rod kat anak ko. Kat anyat sirbi ni bakit munda? Makasubsubli nga min, iti palayta. Amadeo, sana balin, kabailakmat nga aywanan ti anak ta. Katuan mo't nga, min. Agim babak nang kanauna yan. Maganasang nauna yung tibiyag ti kinabak nang ta ultimo ta anak mo, di mo aw-awiren? Isang batat man lang dati maawag. Sa ituloy ko tigtrabaho. Ang mga nung napatigday ito eh. Hello? Oh, Albert! Sikamat gayam! Oh, isumot lang ang nabayag ka asa na nakita. Nagapo ka mat gayam iti abroad. Ah, nakamam iti dayta. Okay, sige, umayak to. Ituloy ko lang dito trabaho. Bye. Nagdamula ti kaagdat. Dinandaras mo nginidot ti cellphone mo. Asino day jay? Na Albert day jay, barkadak. Kagap-gapo na kano iti abroad. Siguradom lang. Imbagakon, nawaya ka nga agluko iti uray asinong a babae. Saan ka lakit dingag patiliw kanya? Apay nga inlibag mo ti Rida, Rona. Anya ti kapungtot mo. Papa, sa dino ti ayan ni Anali. Anali! Ayan mo! Umay ka, darasam! Anali! Apay mananaya. Luklukon na kayo ti asawa yung papa. Agpadata na ang lilaw. Anya ti kayat mo asawan. Saan ka maawatan? Apay, Rona? Kunam nga tajak maamuan ti palimod yung kini Mario niya. Mapanan tayatap ko. Lipliputan da kami kini papa. Anya ti sasawang. Papa, sigod gayam nga agayan ayat da Mario kat Anali. Anya? Anya Anali. San ka di apod no dayta, ha? San ka di, ha? Apay! Agsangit ka na tan? Di ka agsao, ha? Ibagam ka ni papa de peso! Ibagam ka ni papa! Rona, ibatan ni Adali! Masikat ang laon na yan! Taytoy ka di, babae, di kanunungan niyo, papa! Liniputan na kayo ng arudan! Ni Mario, di ama, di anak ni Anali! Saan na da kayo? Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarulo nga kami patangatang. Asya ba kiti lang? Ay, hitod ka unay. Yung kayat ko amang ngagking ka, di ka na pundo. Amadeo, pakawanan na ko, ma.
No, kasta. Puno. Mamati ka kumakanyak. Saan ka lipliputan, Amadeo? Tinagpasulak lang kan ka. Saan ko nga impudno kada kayo tinagbalin na napalabas mi ka ni Mario? Nga maapay. Sakbay asong batak ti sa lunsod mo. Tangganak pa'y. Nabayag pa'y nga gamamuta. Insinan ako ni Mario. Gapo iti kinaambisyoso na. Naamwakla ang aniro na ti asawa na. Idi agayan ayatan. Nga maapay asaan mo himpot no adagos kanya. Pakawanan na ko ma. Aklunat. Basol ko da ita. Napanunod ko. Nga adda riribok ti mapasamag. Numadoktalan yung kaniro na ti amin. Ang mga no sana natuloy ti kasarta. Mamati ka kumakanya ka, Madeo. Ay ayatan ka. Saan ka lipliputan? Hala. Sabang tagsangin. Siya ti ad-ad nagsaga. Lumasakitan ka. Kalpasan, timpod no ni Anari. Kaya't ko adwata mo ti agsarita. Lalaki iti lalaki. Papa, Mario, nakasaysaya ataking ka. Ngumapay. Papa, gapo iti kinaambisyosak. Tinalikod ak ayan ayat mi kani Anali. Hindi nagkita kami. Nagtulag kami nga ilimod milangan tinapalabas mi. Saan ka di apanang lukot ita? Panagkunat, awan ti bidot iti nagbalin a pangadeng mi. Tapara iti panagulimak tay amin, Papa. Kat anya ti kayat mo apanunutag? No sika ti nakapasamakan ti amin. Anya ti maliktam. Ulitak, Papa. Pakawanan da ko ma. Mabalin nako na panawan. Sa anak ang mababalaw. No addan panagduadwak. Kano addan rike ti panakilangan ko king ka. Anya ti kayat asawan day ti Rona. Apay nga agkaiwara dagiti pagananay ko. Saan ka na kaya't makita, Mario? Pumanaw kan! Anya? Nanig mo! Saan ka na kaya't? Ang sinatan! Rona denggen ko ma. Awan basol ko. Awan ti basol mo, ha? Awan! Awan! Pumanaw kan! Diyak kaya't na makita ti panagruprupam! Pumanaw kan kunak! Pumanaw kan! Dara. Nung saan ka pala pumanaw? Inuwar ko ti paltog kat paltogan kan! Patayin ka! Kat nung mapatay ka, isarunok mo tiyag pagkamatay! Linukunak. Lindukunak. Rona! Anya ti mapaspasama king ka. Apay agririyaw ka. May bayan na klag, Papa. Agkalma ka. Agkalma ka. Sa tinong amin sa inyo, Mario. Magawayan. Di kinabigsama. Awanan bain na niya, Mario. Pinagtalaw ka. Pinagtalaw mo. Ngam agwalwala ka. Nasakit mo't lang tinakim mo. Aping malaw. Katsi ka, Papa. Kalpasan ti padang lipot na kadata. Kalpasan na liniputan data, Papa. Kaya't yung pailaan ti agpakamaag kini Anali. Sana na kayo ti ama ti anak na. Rona, kalma ka. Gusto tayo tahan. Nanabiban! Umayo ipak ni nagdewara. Darasin nyo! Ang igusak. Awagak na kiti barkada katrumwar kami. Ay di ka numuray ka. Namartag ka. Amang mo niya ti mapasamak mo na. Saan da kay gawit, Papa? Awanan ti sirbiti ko. Isama ka mo na niya ti mapasamak ka niya. Ay, diya ako na igawit ni Rona. Ano muna, tanabartag.
Lalaki din, dagiti mapaspas. Ano na kung nakaturog ka, agsangsangin ka. Nangag ko ti panaglalaaw ni Rona. Tsak namnamaan akastoy ti pagtungpalan dagiti pasamag. No amok la ko ma. Anya, ti kayat mo asama. Nasaysayat ko mga imputnok ti amin. Mabutangak namin. Nga mga nusan amatuloy ti kasarta. Timon panunutan tayo ta. Wala, maturog ka. Sabdan mo ti agsakit. Tama ka no makariing pa iti anak ta. Amadeo. Mamati ka kumanganak ta ni baby. Saan da kayo aliniputan ka ni Mario? Saan ta pa'y laang nga pagsaritaan tayo ta? Kaya't kung di makailan. Tanay, nabanbandog ako. Nabandog mat, ti panunod ko. Nagkidaman ni Mario. Marik nag-akas laliklikan na pagsaritaan ti amin. Da ito'y kanit ti pangrugyan ti panakadadaan ti panagdad namin. Naamuanan ni Rona. Babaan iti may sagayam ni Mario tinapalabas mi. Pinapanaw ni Rona ni Mario. Anya? Idinto amarik nakakaslabim maawan ti panagayat ni Amadeo kanya. Ang mga noy sublat nak matapapanawan. San namat nga tang aramiden day ta anak ko? At dati anak kiyo, agapuna. Sabsabidungan ni Rona ti panunot ti amana. Ani Mario ti ama ti anak mi. Sikat makaamoy ti pudno anak. Lumtaw tumatlaang ti kinapudno. Nanang. Mariknak ti saang amarikrit na. Nagbidot ka iti panagilimod mo. Ngamawan ti basol mo. Tasakbay anagam ammo kayo kina Amadeo. Nabayag idin abinaybayan na ka ni Maria. May katloitan nga aldaw. Adi imay ng opisina ni Mario. Anya, ti kayat na aso. Iramraman na ti trabaho niya. Gapo, tapi napanaw ni Rona. Awagak man ni Rona. Antay ta. Agriringan ti cellphone na. Apay, papa. Maningsi nga kayo. Awan man na ni Mario. Saan ka di pa yasimbang pa? Pinagtalaw kon. Awanan ti bibiyang ko kan kuana. Pagdasan na ti agsupli. No kaya't yu ti agsina. Saan yung iramraman ti trabaho yun? Naimbag ko ba no makatulong ka? Baonak ni Anali. Anyat sirbina. Wano pagtalawan niya kadimantan? Saan mo apakibyangan ni Anali? Bukod mi aparikot nga agasawa daytoy. Ano tarupa Mario? Kinaramutan nak ni Rona, nanang. Nakaro ti pungtot na kanyak. Nasaan nakapimanaw. Amang ano impay-pay sunat yun ang paltog kanyak. Nyalakit din tinagtungpalan dagiti pasama. Ngam na panunuton. Awan ti basol yaw kini Analay. Nakulapan ti panunot na. Sigod asana nasaya at ti panagdun nami. Ngam saan ako na makababawi tagasawa kami. Ngam kasanon kat pinagtalaw na kamit tayo. Nana, mabit lang ha. Umawawag ni Papa. Sumbatak ti awag na. Hello, Papa. Anya ti plano? Baybayam ti trabaho? Papa. Uronayan ka, Mario. No di ka dumtang dito opisina, manunuto kon apudno timbaga ni Rona. Sige, Papa. Umayak di ta. Pasensya kayo lang kuman. Nagpuskol ti pa nagrup-rupa man niya. Nagawid ka lang aro din di balayo, ngam nagsubri ka pailaan. Rona, awan kinapudno dagiti ipabasol mo kanyak. Kayat mo, taulidak ti magtungpatungpakan ka. Saan ko nga'y palubos nga iroromanak? No adaman basol ko.
Ti panangilimad ko itinapalabas ko. Ngam uray ka ano man. Sa anak-anak basol iti asawak. No saan nakaapapanawan ni Papa, siyak timang papanaw kan ka. Da kayo tagdinak ni Mario. Agbagay kayo, ambisyosa. Sige, tagibasitam ti kinataok. Ngam ibagakkan ka. Tsak sublian ti tao anang baybay akanyak. Saan ko apanawan ni Amadeo? Gaputa amok nga ay ayatanak. At datin dara ka seminar ajay dabaw. Makalawas ti kaawan ko. Kat sikalaang ti mabalin a pangitalkak iti kumpanya. Mario. Sige, Papa. Pagyaman na kiti panagtalkiwan yak. Amok akabaalam ngay matunan ti kumpanya. Daknam namaan ni ron. Saan mo't amasango ni Anali, tadamot anak mi nga iwanan na. Bayan niyo, Papa. Siya kailangan ti makaamu iti kumpanya bayat ngawan kayo. Papa, agyaman na kada kayo. Tayo tilaksid ti amin. Di mo ni tuloy ti kayat mo nga ibaga. Yakon kayat apagsaritaan day ta. Sige, rumuara. Malam to ninton makasubli. Wenno amangan, no agdiretsuak pa yan, ijay pala. Nagadal na gito'y kawas nga itugot mo. Kaslahas, saan ka matan nga agsubli? Kaya't mo ka din, Jack ko nagsubli ba yan, ali? Makalawas ko lang, ijay tapaw. Ang mga agawis dan tupay, nagpasyar kami, ijay dyan sa. Siya kung ti makaamo nga gimpagi kada kita. Masapula na saya at ti panakikupin na. Mailiw kaminto ka ni baby kan ka. Anali, saan mo ko maabay-bayan ni baby? Lagblagi po dito. Ipatpatag kayo unay, kiti anak. Nasayat man, no agbayag ni Papa iti papanan na. Maaramid ko ti amin na kayat kung aramidan. Anya ti kayat mo asawan, Rona? No pagtalawan ka, adda ka di mabalin mo? Saan mo ang mabalin nga ramidan day ta, Rona? Asawak ni papang mo, kat adamat karbangak, kan ada anak mi. Malukom ni Papa, yung dinak maloko. Ni Mario ti ama dayjay nga ubing. Saan ka di? Sana pudno day ta, sa anak ada ka sa babae. Tramaan nakpay. Apagiso, agbakasyon ti may sa katulong. Isuasi ka pa lang ti katulong dito balay. Anya, Sige, padtaksam ti agreklamo, makaraman ka kanyak. Kaya't mo, tapagtalawan kayo, ha? pangaasim, saan mo ko mga iramraman ti anak ko? Mga nudakdakas ti pagtungpalan dagiti pasamak, nagyang ka dito'y balay, kabayatan ti kaawan na Amadeo, anak ko. Anusam kumalaangan ti ugali ni Rona. Makasangit ak manananang, iruruman naklaunay ni Rona. Ipapabasol na kanyak tiba nag-asaan kumat nga aramid. Panagnagkam nga awan ti basol mo, anak ko. Diyak mo, napagpatinggaan ti panagibtor ko. Aganos ka. Sana bale? Inton sumangpet ni Amadeo. Santon ama aramid ni Rona ti kayat na. Day tamat ti pagyamanak. Sana nagbalbaliw ti panagayat ni Amadeo kanya. Anda kami pala ang itilugan ni tayo makaturog ni baby. Nakain-inosente ti lang ati anak ko. Awan pulos amo na kadagiti mapaspasamak. Ni Amadeo. Mabitlaan. Antan makalawas na ijay Davao. Hello, Amadeo? Impulong ni Rona kanyak. Manipod, imbanawak dita palay. Ijay palayo, tinagtaadam. Sana pod na dayta. Agtalag ka kumakanyak. Saan ka kadipay nga agawin? Masakit ka kadi? Di ka di papadaytan? Siyak man ti makisarita kan ko na. Papa, mamati kayo kumakanyak. Agkit kita da Mario kan Anali ije parayda. Rona, anya ka di dayta pa ng padpadakas mo kanyak. Saan apod no dagiti pulpulong mo kani Amadeo?
Idi kalman kumapay lang asumangpet ni Amadeo. San mat asungsung batan ti awag ko. Madanagan akmatan. Ni Amadeo. Hello? Anali, Itay pala ang aur-urayan ka. Madanagan ako noon niya tinapasamak mo. simpan pagtakaon. Daak na di ospital. Amadeo? Amangan, sa anak ko nga ayak. Amadeo, saan ka kumangagsawi ti kasta? Ay, ayatan ka. Sa dino ti ospital ngayan mo. Anyang hospital ti Bagbagan? Asino ti kasarsalita mi ti cellphone ah? Ni Amadeo. Apay, nanano ni Papa? Idid mo kanyang ta cellphone, kasaritak. Papa, ayan nyo. Hello, Papa? Daak na di ospital. Nakapsot ako na. Amangan, sa anak ko nga agpay-agpay. Anya ka di dita asasawin nyo? Anyang hospital ti ayan nyo, umay kami dita. Basol mo, Anali, nadada ka sa mapasamak kini Papa. Santa ko man ngag pinabasol, Rona. Sa dino ka nga ospital ti ayan ni papang mo. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo ko maipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Amadeo, anya tinapasamak kan ka. Impakadam idi amapan kay Jay Davao. Nga masakit ka mat na simbang pet. Nagdakalan ti kimot to nga. Lakaya ko. Mabalhin sa anak ko nga ayak. Saan ka kumangagsawi ti kasta? Kasano kami ni ti anak ta? Ay, ayatan ka, ulay. Ay, ayatan ka matunay. Saan ka nagsaupay? Itulay mo ti aginana. Agpaimbag ka. Apa yung nagawid ka? Asino nga ti mangbantay ka ni Papa di ospital? Ninanang pailang tinang sublat kanya, Krona. Nasayat man. Kanaimbag na nagawid ka? Kaputaan na napat nagapagsalitaan ta. Amom ka di no apay ang nagsakit ni Papa. Amo ka pabasulan nak. Talaga mat? Apay, ti amom? Pudno anapan ni Papa di Davao? Naamwa kiti may sa agayim na apada na negosyante ngay di bagyo tinapanan ni Papa. Anya, Rinig na nalauna ti panang lukom kan kwa na. Iso ang nagsakit. saan ko alinuko ni Amadeo? Diyak kabalan nga aramidan dayta, gapot ay ayatan nak. Kat, gaputa ay ayaten na ka. Ginundawayang matan dayta at panagayat na unay kan ka. Dati tilaglagi pa ma. Nudakas ti mapasama ka ni Papa. Saan ka ang mapakawan? Mapayasan ka ang mamati nga awan dakas nga aramid ko. Pakabasulak ka din no nagayan ayat kami di ka ni Mario. Sakbay anagam-am mo kami ka ni papang mo. Ura itol bigat ko man ngay may kayo dito ospital. Amang ano da kayo mati makaala iti sakit yun no kanayon kayong agpuyat. Si ka nga minti pampanunuta ka na ko. Kat, kumusta gaya man ni Amadeo? Maturog matmanan. Adan itinasaya at akasasaad. Ngam, agbayag pa dito'y ospital. Nadlaw ko ang nagsangsangit ka. Maladingitan ak iti kasasad ni Amadeo na anak. Aglalo ta siyak ti pabasulan ni Rona. Anya nga tatagpay siya. Rinig na Amadeo tinapasamak. Ngam, awan basol ko, nanang. Agarubos man dagiti luwa. Ay, saan tan pagsaritaan day na? Kasarsaritak lang itay ni Amadeo. Nakaturog matgayam. Amadeo, anya ti pudno. Nalimad ka di tiguram kanyak. Katday tatiga po ang nagsakit ka. Ay, ayatan ka.
Awan kinapudno dagiti ipapabasol ni Rona kanyag. Kalpasan ti panang loko ni Mario kanyag. Gapo iti kinaambisyoso na. Si kalaang ti inayat kumanan iti pudno. Anali, apay ngagsagsagit ka. Nakapot kagaya man. Kumusta ti marikrik nam? Nangapso talat. Paglakayak sa dito yan. Nukas pangarik ka. Ito saan ako nagkwayak. Di mo to ko mamaypayan. Amad iyo. Saan ka kumangagsaw iti kasta? Ada kayat ko amamuan kan ka. Siyak ka di makagapu ti panagsakit mo. Ada ka di ilimlimad mo asakit tinakam mo kanyak. Ay, ayat. Kaunay. No pa siya managbasulak. Saan ko maatibagim ti pagikaruam? Sawam no anya ti pudno amarikrik nam. Pasensya kayo lakuman. No italaang manan anak sa rungkaran kayo dito ospital. Awat ang yaman na. Maawatak nga ano ti pakakumikuma medyo bisin. Kumusta ti kumpanya? Nasayahat, Matt. Dahil lang, ada dagiti masapul a pirmaan nyo. Entun maminsan nga umay ka ditoy. Itugot mo dagiti masapol a pirma. Ada ko madamagag kada kayo, Papa. Ano na siya? Saan na maipanggap iti kumpanya? Amok nagtalag kayo kanya. Pagduaduan nyo ka din ni Anali. Ay, ayatag ni Anan. Ako ang pinapasak ti bagik. Aging ka, itinagsakit. Awan kinapudno dagiti impulong kada kayo ni Rona. Pulos asan kami nagkitkita, bayat nga awan kayo. Sa anak nagawawi di balay. Saan kayo kadipay nakapagtunos kiniron? Saan pa'y, Papa? Ayayatan na kayo ni Anali. Nagasat kayo. Ako at nagpada kami nagbidot, iti panangilimad mi kada kayo. Oh, sige. Tinggag dagiti dadumapay kay pagkam. Papa, awan basolyo. Sakbayan nag-asawa kami kay ni Rona. Nabayagan na nagsina kami kay Nanali. Akwek, dahil takat gapo iti kinaambisyosok. Pasensya ka, Mario. Mariknak nga kapsot ang manan. Ituloy tanton sa sarita. Tabigan. Inkadaman ni Papa. Anya matatipod no apang pananutan na. Kasla liniklikan na pa'y dagiti daduma kayat ko may baga. Naimbag pa kini Mario. Ngamsi ka abukod ko nga. Di mo pulos imparik na ti kinapatag ko kika. Papa, anya nga may kisakit yo? Pag-aasim ro na. Agpalpaliw ka ang sakbay amata. Anya? Amok no anya ti pampanunong ta. Itapay la. Agpaaramid akon iti testamento. Agkatlo ti panakabigay dagiti sanigwa. Maisa ti mapanking ka. Katiad ato ti mapan kini Anali kanti anak may. Anya ti kinunayo? Sana mabalin. Yak kumalakayat ti agputon. Taak pa ilang di ospital. Tapno ibagakeng ka. Sinubok ka lang. Dito kay malangan? Mabait lang. Yak pa inalpas. Saan na apakisura? Tatamot ni Anali ang mga sikaso.
Sigurado kayo, akayat yu taag na dito'y nanumo abalay may amadeya. Well, ang mga no adadadyak may imbagan no ijay palay. Ang mga numatayak iti konsumisyon kinirona. Ang talaki di masao ti anak yaw. Amadeo, orasan ti panagtumar mo iti agas mo. Agyaman na ka nalay. Na ito'y ti pagimbagan ti ubing ang asawa. Tanaasikaso. Ay, gayam. Kumusta ti anak ta? Ay, nanang. Pakikita yung man ni baby iti kwarto. Pinanawak nga gay ay ayam. Sige nga raw, anak ko. Kita lang agpaiso. Dumagdagkalan ni Junior. Kinapundo na. Jack inarapaap ti maadaan pa iti anak. Ngamtimteng ni Junior iti biyakta. Nakawag kayo man, Papa. Nakarawar kayo gaya man iti ospital. Ito'y balay na anali, tinapilig ang pagpaimbaga. Naman kaya, paman ka din ti plano, masang patandero na. Papa, Ipalubos mo ka di, amarakrak ti sakramento yo. Saan ka amasayang? Edi ka din nayo, nakaragagsak kayo ato ha. wan Papa, taragsak kami idi. Sika ti lalaki, saan apakay babayan? No sika nagpakumbaba. Masapul asika ti mangibamos pusan iti panagurnos iti parikotyo. Wan Papa, May kanto dito tay tuloy tatag sarita. Pagsaritaan tapay, ti may panggap ti kumpanya. Tanasurugan na makabulan adyak ng opisina. wan Papa. Mailiw nga rudan nagiti empleyado ka na kayo. Napanunot mo matlang ti agsubli lalaki. Kunak man na dan sa bali akadendinam. Rona, awan ka din Apolos ti patagkukan ka. Saan ka mailiw iti ka naragsak kay di? Asino ti aking basol? Agpagpakumbabakin ka. Pakawanan nak. Ay ayatin ka unay. Ops! Ah, Di mo gamdan ti umarakop kanyak, Mario. anyak mo ti dakes nang arakupan ka kat agasawa tamet. Rona, Nagkakit din, di ka pa'y nagdigos. karnusin ta ti parikot ta. Anya ti mamait ti kinanamay no saan tamat anaragsak. Dahil ti bagakan ka. Masapol nga aging nayat ta kas agasawa. Siya kung ti mangituloy ang mangimpake kadagiti arwaton minanang. Aywanan yung tulatan ni Junior. Ay na, maikaw ak tulaki di. Nagbalin anaragsak dito'y balay, manipod ka at dayaw. Masansan to asarong karanda kayo, nanang. Nagbarabit, umawawag ni Ron. Hello? Hello? Anya ka di, Papa? At pa'y plano yung agawin dito'y balay, wano-awanan? Di nakpay din kabain nga amam. Saan mo nga mo tinasaya at apan nakisarita? Kapoy din na babae. Sige. Uraya mamakasang putak di tabalay. Aglablabas ka na. Agsarita ta na imbag. Saan ka di apod no ti kinunak, Papa? Gapoy ti dayjay a babae, nagbalin kayo amaag. Linoko na kayo lang arudan. Talaga ka di asaan kang agtalda. Awan ti basol ni Anale. Maag kayo, Papa! Nalabas kan. Bugbog kawan nakit din nga amam. Tinong patak! Kagurgura kayo, Papa! Anale, anya tinapasamak mo. Awanan niya man daytoy. Dinong parnak nga indoron ni Rona iti panagsabat mi. Nalaos unay ti pungtot na. Diya akong nagawidan. Di bakit? Natungpak ni Rona. Nagbabawi ako. Anya, saan pa'y asimanpot ni Rona? Napanan ng haruna. Madanagan akmat Papa. Napanan na nga ta. Inawagak yung saan nakasungsungbatan. Nasakit tinagam na. Iti panang tumpakin ko na. Tiday jay laeng akalito.
Anay turad ko adiswan ti anak ko. Maawatan kayo, Papa. Nalabas na minan ni Rona. Ay, jak mayulot ag trabaho. Agkuyog tanton, inton madamdama. Sa pulan ta ni Rona. Nay, asino nga tati umawawag? Hello? Anya? Nabartakan ni Rona kat madamang agpagpagunggan. Sige, umayak. Itamat lang. Bye. Mario, Barkada ni Rona ti mawag, Papa. Ado kano ti lalaki nga agiinom iti dayja abar. Hoy! Patan nyo ti asawak! Mario! Darupag na ka nga! Mario! Umaykan! Partakam ti magnaronan! Umaykan! Dandani ako na isagmak ka na ganyan lalaki. Tangiti awanan pain. tandani na isagmak ni Mario. Kapag ka. Kasanod, dadakas na pasamak ko na. Papa, Papa, bayan na kumama kisarita kini Rona. Masaya-saya at ngagpaiso. Nunda kayo ngagasawa, ti agsarita. Rona, agsarita tanton, inton madamdama. Rona, saan ka kadipay anabanog kadagiti ar-aramid? Korang kadipay ti panangipariknak nga ayayatan ka. Mario, Rona, awanan na. ayayatan ka unay. Ay, ayatin ka man. Pagkawanan na ko, mahal. Lukas to'y matlaang awan pagbaliwam, Rona. Napanunod ko hamasapol alumiklik kami kini Anal. Mangpatakder kami iti bukod mi abalay. Panawan na kami, Papa. Mabali na panunutang. Ati kinabak ng laang ni Madeo ti kinamat ko. Ngam ti kinaragsak ti panagdan nami. Kan ti panagayat mi iti tunggal maysa. Iso ti kapatgan. Ita ka di ba panawan na kami? Tanagbaliw ako. Managsaka na para kin ka iha. Sanla na para kanyak, Papa. Nudikat para kada kami kini Mario. Kayat ko, naragsak kami kumamatan. Nasaya at no nakaamiris ka matlagan, iha. Nanay, aping agsangsangit ka. Makasangit ang itinalao sa ragsak ko. Anali, pakawanan ako, maha. Ado tinagwasulakan ka. Ay ayatag mat ni Mario. Akas iti panagayat mo kan ni Papa. Nandiyak mas mahalan ti kinaragsak ko. Pudno launay. Ayat ti kapatgan. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe kami ten tapno mangigam tumanen pay sumarunungayin kami patangatang agyaman na pagayam. Agpaiso Angel? Nag-graduate ni Cheryl, iti engineering? Nagsaya ato no kasta. Masaludsod ko man. Saan ka di pa'y anak asawa ni Cheryl? Anya? Kasinsin na, di kadwa na lalaki. Oh, sige. Bye. Darren, Ha? Apay, Labs? maulawak. Miles, Diyos ko, anya tinapasamak ti asawak. Masapul nga ipang kay ti ospital.
Saan ang mabalin nga dadakas ang mapasamakin ka? Oh my God. Darren, anya tinapasama kiti asawam. Apay nga taray mo dito ospital. Naulaw. Kan naawalan iti po, mama. Amangan mat no agdadagsanan, iho. Saan, mama? Tarimuaran ti findings ti doktor. Iti napasama ki ko, ana. Kat, anya tinaduktalan ti doktor asakit na. Oh, apay nga agsangit ka. Anya ti sakit ti asawa. Nakaroon ti sakit na, mama. Nakadagdag saan, mama. Tuhon, ano? Anya ti sakit na, ipagamkad niya. Leukemia, mama. Diyos ko. Tsaka kaya't amatay ni Mais. Paagasak, mama. Uri maibos amin, asan ko aming agasawa. Basta gimbag laki, di ni Miles, mama. Diyos ko. Tatang! Tatang! Nakapasakmat lang iti board exam. May isa akong anay nga engineer. Oh, agpeso ka anak. Uwan tatang, katamoyo, kung hati may sagayim ko nga anak ti akin ko kwa iti may sa adak kala construction firm, irekomenda nak nga agtrabaho kadakwada. Oh, nagsaya atin no kasta anak. Uwan tatang, dayto yung tinururay ko apanawan. Makaurnong hakmat tatang. Wan anak, agurnong ka para iti masakbayam. Kaya't ko ngayon tundakkelan ti urnong ko. Agawit tayo dyan Ilocos. Kat ijay ko nga ibanag ti amin nga urnong ko. Nagsaya atin anak ko. Narakupan ka ba anak ko? Labs, Darren, anya man ang timasapol mo. iyala anak ti tanong nga inumak. Mabit nga ro, tenak mangala ah. Diyos ko. Makita ka, nakakapkapsutan ti asawa. Ipaayo ko makingkuha na ti milagro. Sapay ko ma, tama bang aral naman ang tirik nana? Apahama na makainom ay tinalamiis at anong. Ha, inakong ti ayan na. Labs, atuin ti danom ngayon ma'am. Ha, apa yan nakakidumatan? Miles. Miles! Diyos ko, naawanan man ang itipuon. Italay ko ti ospital. Saan ang mabalin amatay ti asawa? Iho, anya man ang ayat tinapasamak. Apay nga intaray mo man ang dito ospital ti asawam. Napukaw naman ang tipuot na mama. Kat ko na ti doktor. Nakaroon ti sakit na. Una yun, sipod na doktalan ti sakit na. Panakabalay na dito ospital. Uwan nga rot mama. Yan, awan pa yan dagiti na ipundar mi. Tanaibusan. Yan, nairamraman pa yan ti urnong mi ti bangko mama. San abali, ti kwarta masapulan, gamtibiyag na. Mapukaw kat saan ang agsupli. Awan mama. Anong tinagastos? Ngaman niya nga rot. Kayat ko pa yung matidog ti piyag na. Pati dagiti sanikwa dagiti dadakkel na. Naibusan. Gaputa kayat mi ngagimbag. La, parang nadantumat la druas ti panagpaakas na. Iho,
Sapay ko ma. Ama. Naimbang lakit din tanayra na nagpamanila ni Atty. Ganir. Kat indagas na dagito yung papeles sa pirmaak. Adon ti properties ko ija Ilocos. Nagatang ko pa yung tinakalawlaw adaga da miles kendaren. Pabaan iti abogado ka ni Atty. Ganir. Saan nga mo nagiti agasawa apakairamanan ni Doña Agida? Asyak tinakagatang kadagiti properties da. Adon dagiti na ipundar ko ija Ilocos. Labs, agmulagat ka kuman. Tapno, mabang-anan akmat, amang banbantay kin ka. Diyos ko, agyaman na. Napanluga ko na. Kaya't kuntagi nun na. Saan? Di mo sa unti kasta. Diyak kaya kamatay ka, Labs. Agbiag ka. Agimbag ka. Mo, pamaripagatan ka at unayan ka po kanya. Siguro, nanaus unay ti babawi anang asawa kanya. Gapoy ti kastoy asakit ko. Saan, Labs? Di mo sa unti kasta. Diyak pulos agpapawi anang ayat. Kanang asawkin ka. Ayatan ka. Diyak kaya tamatay ka. Si kalangan ti mang patpatig ti pakinagam ko. Tapos labanak ng ipatay. Ayatan ka, Labs. Iso din akong panawan. Agimbag ka. Labanan ni patay. Wala. Labanak. Gapoy tinalaos unay apanagayat ko kan ka. Oreng balinta. Akapanglawan itinubong. Naragsak tulata. Basta agimbag ka, Labs. Iyawin na ngarunan di balayta. Anya, sana mabalin. Dito'y kalata, tapno maasikaso da ka daga ti doktor. Kaslaan at daan umaksin ti sakit ko. No dito yaklat talabs. Iso ang pangasim. Iyawit na kumanay ti balay. O sige, bayam, takasaritak tong harod ti doktor mo. Tabarang palubusan da ka nga agawin. Hello, Engineer Batangan. Masapula masurot amin ti plano ti panakay patakder ti balay mi dita Ilocos. Engineer, umayak tumatkit din no adda panawin ko nga agawid dita. Okay, Engineer Batangan. Bye. Sino diya kinasarita manak? Ni Engineer Batangan tatang. Adu dagiti dinamag na kanyak. Pakasak nanti panakay patakder ti balay tayo ija Ilocos. Ay na. Aging gay takot kasladyak pala mamati nga adon di naipundar mo. Ita, isarunom manan ti panakabangon ti dakkel abalay ta. Atatang. Tain karik idi kada kayo. Ano maano sandak ama paggraduar iti kolehyo. Siyak matiag supapak. Babaan iti panangipaay ko iti nanam ay abihan kada kayo. Tagapasyar ka mat ita diti balay, iho. Wan mama, takayat ko mati makapag-relax. Sipud na adaan ti sakit ti asawak. Iyak matlatan balay. Gapoy ti panang banbantay ko kingkwana. Oh, Kat, kumusta ti asawam? Kan asino ti mang bambantay kan po na? Tanaka umay ka diti balay. Sinarungkaran dagiti kasinsin na mama. Ken adamot dagiti katulong mi. Ay, kat nasaya at ano kasta, iho? Saan lasim mayaatan ay atirik nana? Awan na ta mama. Kimaro ti kapsot na. Panyamat kan.
Aywan gay, mama. Masaludsod ko man. Asino ti kayong balay di mapatpatakder akas la mansyon iti sungadan? Tidamag ko kat di Cheryl di akin balay ti dayjay iho. Anya? No kasta, dakkel nga rodan tinaurnong na. Wan, kanamob ka di nga dapay sayang gusang. Nga tipod no anak kagatang kadagitin laklako yung adagakin ni Miles. Kat ni Cheryl. Anya? Talagan nga adun ti urnong na, mama. Dakkel ka no ngamin ti sweldo na. Kan isu ka no ti right hand ti mismong akin kuko iti dayjay akumpanya pag trabahuan na. Darlene, Miles, apay bimangon ka. Amang ano, agulaw ka, matumba ka manan. inkarigatak ti bimangon. Kan imasidagan ka. Gaputa, makita ka nga. Agin inom iti arak. May anak lang, kaya't katagbarta. Kunakmat nga isarding muntay ta. Di ka di makauawat ti sao? Kunakmat abay anak! Minugkawat na. Kaputa, di ka makauawat! Salbag! Laps. Pakawanan na. Nunaungtan ka itay. Apay mata na pinanaon. Apay yan. Iho, gusto na itapan nagsagsagin mo. Mama, basol ko, ti panakatay ni Mais. Nadagdag, kapoy ti panagungot ko kay Kuan. Saan? Saan mo abasol? Amo tay magkada sakit na. Iso ang tinagpating ka ang tibiyag na. Iso at imot babasulan ti bakim. Iho. Apay akas to'y tinapasamang, mama. Nukaano pa'y anasursuro kun nga inayat. Kati sumati pan nakapukaw na itibiyag ko. Talaga akas na tibiyagan ako. Tinasangat mo kanindam. Awatam as ipapuso na ito'y apan mo. Itibiyag mo, anak ko. Nasaya at nasimangpat ka anak. At nanas ka nunay ama mamadamag. Anag apoy niya ilokos. Ha? Anya day tadamag, tatang. Imbawag na antem. Yung padamag na anatay kanon ni Miles nga asawa ni Darren. Anya? Kasta unay kano aladingit ni Darren. Tano kaano pa ay anasurusuro na inayat ka asawa na. Isumot ti pan nakapukaw na. Iho, at kamit lang kayam dito likod ti balay nga aking inom. Bayan lang, mama. Kaya't ko ti mamat. Hunang birbirukan da kadagiti imay na kilamay. Tiltilawan dati kaawan mo iti sibay tilungon ti asawam. Ibagayo ti katulong. Tay supay lang ti agtugaw. Ti abay ti ilong ti asawa. May mayat matlaang na sikat ti atay ti sibay tilungon ti asawam. Mama. Diyak kabalan na aboy-boyan ti pangkay ti asawa. Isong habayaan daklaan dito'y mama. Awanan ti mapalin tayo iyo. Iso pa kaasim. Awatam ko man as ipopuso tinapasabag kan ko ada. No kaano pa siya nasursuro ko nga inayat. Kat isumat ti pan nakapukaw na. Talaga kas na tipiyag alam ko. Tinasayat. Oh my God, man. Mapantan iti unag. Aldawan, tumadi ka pa ilagrubuhat. Maladaw ka ni ti trabaho, manak. Sakbaya sumaragak iti trabaho, tatang.
At ako makayat ko pay lang ay baga kada kayo. Nga ti bagam. Saan alingat kada kayo? Nga doon tinagat-gatang ko a property si J. Ilocos. Kan adamat tan urnong ko iti bangko. Anya nga ron ti planom. Kayat ko nga apama na malpas di may patpatakdar abalay tayo i J. Ilocos. Agsubli tayon iti nakairuaman tayo a lugar tatang. Kahit mo hasawan, agikat ka niti trabaho. Tako na mga agsublitan ni Dia Ilocos. Sa anak nga agik kat tatang. Kinid daw ko iti boss ko. Nga mabalin. Siyak ti iyasay na a project engineer iti may patpatakdar a building iti lugar tayo. Anya? Wan tatang. Iso nga, agsagasagana kayon. Tapno patgan ti boss ko tikid daw ko kankwana. Agawid tayon, ija Ilocos. Iyo, ado dagiti may nakipamumpon iti asawam. Katsapay lang kuma, ta iti kado tayo amang itulot iti asawam, iti mauti apagtungpalan na. Kat maalay-ayan ti sa ngayon kuok iti paroko po. Mama, apay kasto itigas ko. Mabalin nga iso tinayor itagasat mo, anak. Iso apatip karam kumati pa kinakap mo. Napuka ko, tim mo ng ayat ko. Sa kalpasan na, napukaw ko manan ti mahikadwa. Makaisa magpaingata, mama. Di mo bukawan tinamnama mo, anak. Nabalog akong mama. Kaya't kumatan ti matay. Saan, anak ko? Patinggaram ti pakinakam mo. Saan ka kumamawanan di tinamnama? Awanan ti silbi ka tiyak ti biyag. Di mo sa ti kastayo. Agkararag ka. Kumpat ka kanwana. Dadan tulad tayo isam. Itilikodan tisam. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode, iso nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Agpaiso, engineer? Nalpas yun ti may patpatakdar abalay mi dita Ilocos. Agyaman ak engineer batangan. Talaga alibtak kayo kadagiti taom. Wan, agawid kam tun dita kinitatang ko. Rimor ni tatang ko engineer, tada na panaginatang. Wan, baliwan yung tulangan ti agsarita. Okay nga rod, engineer. Bye. Sigurado amayatan lakit din ni tatang. Inton ipadamag ko kankwana analpasan ti balay mi. Kat agawid kamton ija Ilocos. Agriring man ti cellphone ko. Andan samat na lipatan ngayon baga ni engineer. Saan matgayam nga isot yung mauawag? Matgayam Auntie Burley. Auntie. Nalpasan, ti balayo dito'y Ilocos, balasang ka. Kat nagdakkel ka nagpintas. Wan, Auntie. Kau-awag laag ni Engineer Batangan itay. Kat impakaam muna analpasan ti balay mi. Di, umay ka ito nga roda na agbakasyon, kani kabagis dito'y balasang ka. Saan ka mga agbakasyon, Auntie? Ha? Ay, anya nga raw. Umay ka magyanan ka ni tatang ko dita Ilocos. Anya? Agpaisaw, balasang ka? Eh, di ka agang-angaw? Agpaiso, Auntie. Mayat nga raw no kasta. Tabarang no, masangal tumanan tinawaswas a relasyon nyo kini Darren. Anya? Balon ni Darren balasang ko. Idinto asika kahit awan pa'y asawa. Sana dakas abaliwan nyo asangalan tinawaswas nga ayat-ayat yo.
Lakit tagrayo manin ken kanitaray. Anya? Ipanpan tayo amin iti karton dagitoy tatang. Alaan tayo amin na gamit tayo. Awan pulos ibati tayo. Ay, huwag anak. Ngam tiamok man, no ito numay payabulan, di pa nagawid ta. Itan tatang, tanalpas matan jay balay tayo. Ay na. Ay na, magagaran kan sa unay na makaawid. Un tatang, iso adarasan tayo ti agirubuat. Dandani itan ti inarkilak atrak apangiluganan tayo kadagiti amin nagargar tayo. Masapol anadalos to'y arubayan da Cheryl, amasangpetan da. Gabutak dagiti nagtubo manin aruot. Barli, Ay, dalus ka, dalus iti. Aglawlaw iti balay da Cheryl. Awan matagigyan, di ta nakadakdak ka na balay. at danton agna, doon niya agida. Ta sumangpetan dagiti aking balay. Anya, sumagpatdan ko nam. Kaya't mo asawan. Agsublin dito'y lugar tayo. Taramon kin ni Cheryl. Uwan, doon niya agida. Umaydan agyan dito Ilocos. Tama idistinon dito jay kaanakak nga inhinyera. Kadiya. Anya nga tati arap itak. Tapnag tali na iti pambati ta Cheryl kantarin. Anag kinulip ta iti ayan ayat ta atwa. Oh! Tiamo kat saan nga minun nga agsublit ito yung lugar. Tiamo kat saan nga palin nga inhinyera tayo siya apapai. Kunak no saan nga palin apak nang. Mama, ne, nakayumat itati agin inum iti ara. Apay, ada ka di parikot yo. Ta, inuwaryo ti duldulin yung arak. Ha? Ay, awan, iho. Anya kumagay ti parikot ko. Sikaman, awan. Ne, awan ko na yo. Ngam apay nga rod amay kulkulang kayo. Ay, kanya na ditantibat-batlaw mo. Sige, panawan na tito yan. Kaya't ko, tiag may maysa. Nagdakala talaga ti balay da Cheryl. Isupay gayam ti kimatang kadagit inla ko may adaga. Iti day ti Miles nga asawa. Talaga bimaknangan ni Cheryl. Ngam apay abalasang pailaan. Kunay din ni mama. Yung sukatnak ni Cheryl. Ngam balasang paimat. Darren. Ne, Nana Berly. Ada kayo matgayam di taon nagtibalay da Cheryl. Uwan baro. At itay kapay akit kitaan amang tangad-tangad iti balay ti kaanakak. Nagdakkel ti balay da Cheryl, Nana. Nagpintas. Ngam sayang. Awan pa'y mat-asawa na. Kan awan pa'y agyan iti day ta balay. At danto nagyan, Darren. Kasta ka din, Nana. Pinaabangan da ka di. Saan? No di kat dagiti mismo nga aking balay ti umay agyan. Anya? No kasta, agsublin dito Ilocos na Cheryl kang tataramon. Uwan, kauawag da nga rod itay kanyag. Kat kunada nga on the way dan nga agpailo ko. Mama! Mama! Darren, apay kastaunay ti apuram asin magpuet. Da Cheryl kan ni tataramon. Agsublida ka nun itang aldaw dito Ilocos. Anya? Wan mama, nakasaritak ni Nana Berly. Kat kunana, on the way da ka nun. Kat, apay nakaragagsak ka. Apay kumano ang sublin dagijay nga agama dito lugar tayo. Maragsakan ak mama. Taka mo dyanan na. Makapaglinawag kami matlaangan kini Cheryl. Aniya? Inton sumangpat da, inaktoy di balay da.
Damagag no anya ti rason ngayon sukat na kiti sa balik. Saan? Ah, Di mo ganda na kasarsarita day palang kantis a babae. balang kantis ko na yung mama. Maging gaita, balasang paymat. Ha? Ay! Ako! Kasarita to ni Cheryl. Apaman ang makasangpat iti balay ta. Wow! Nagpintasan to'y balay tayo, tatang. Kasla, sa anak pala amamati. Anak ay patakdir kay tikas ti kadakkel ken kapintas a balay anak ko. Saan ka nga agar arapa-apla ang Manong Ramon? Umay ka, ta itulod ka ti agbalin asilid mo. Iti abanda tayan ti silid mo, Manong Ramon. Sige. Mapantabanta kita ak nung napintas mo't laang ken baruti kama na. Talagang excited ni tatang ang makitan ti silid na. Ay, Diyos ko. Sapay la kumata iti daytoy a panagsublimi dito'y lugar mi. Addan isam iti likudan dagiti sam. Karabuat akon. Darren, papanam iho. Nakiti balay da Cheryl mama. Hindi pa'y lakalman asimang padda. Kaya't masangunak nga ta. Kasarita no mapanak. Kunak mo't atimon mapan kasarsarita day palang kantis. Mama, apayasan ka sa uyo ti balang kantis king kuana. E din to tabalasang paymat. Doon planom amangar maning kankwana. Kat di mo patuluyan. Amuyo ka din no niya tiriknak. E di madamag ko asumangpatan ni Cheryl dito'y lugar tayo. Anya, Nakaragrag sakak mama. anya. Apay. Ay ayatampay lang tay chay at Cheryl. Ibagak kada kayo tipod no. Uray di asawa kong day di Miles. Nilata Cheryl te etat. Anya. Kinapod no na. Balasang pa ni Cheryl. Ken baluak matan. Sana dakas abaliwak ti agrayo king kuana. Oh, Ket lumayat. Mangrugi kami manan, mama. Apay nga insukat nak iti sa bali, Darren. Sikati mula anang isukat kanyak Cheryl. Ket gapo itinalaos asakit tinagam ko. Iso nag-aram ka di sa bali. Napilitan na ka ng asawa kaday di Miles. Anya, Sakti rumpang nga agsaludsud king ka. Apay ngin sukat na. iti ka ano man. Saan ka apulos nga insukat? Gaputa inayat ka. Anya, kat nuko na ni mama hindi, nakita na kayo. Nga adakad dom asa bali a lalaki. Anya, sana pud no dayta. Awan ti lalaki a kinakibkibin ko no kinakuykuyog ko, Darren. Anya, kaya't masaon. Pinadakas na kalaang ni mama. Tapno marakrak ti ayan ayat ta. Mabali na kasta. Tako na kanyak ni mamam. Anabayagan nga da relasyon niyo ka ni Miles. Sana po duday ta, Cheryl. No kasta. Nagparbula ang mat ni mamam iti sao tapno goraan ka. Mabalin akasta. Inikanak pa idi ni mamam iti dakkala kantidad. Tamaasyan ka no iti panangisukat mo kanyak. Anya, Kat iso tinangalukoy kanyak mo madayo. No nalaklaka ka no ti pan nakalipat ko kan ka. no kasta. Aramid ni mama ti pan nakarakrak ti relasyon ta. Iso ti aking gapuanan ti amin. Damagam iti nalaing nga inam. Ita, maawat akon. Nagparbuti inam. Takayat na nga agsina ta. Tatibak nang tikayat na maasawam. Kasaritak to ni mama. Urayan niya pa'y ti aramidam. Nalpasan ti amin, Darren. Saan mo amay subli ti napalabas? Saan ang mabalin da ito'y Cheryl?
kasaritak ni mama. Na kayo gayong ti aking gapuanan ti pan nakarakrak ti relasyon mi kini Cheryl, mama. Pinataks na kami nagpada. Ay, sana nako, sumartang ka, pag-asip. Sinagkapa mi ti sa ken ot-ot kini Cheryl. Gapo kada kiti aramid yo kada kami adwa, mama. Pagkawanan nak iyo, aklo na, basol ko. Sa kay tula mapakawan. No agsublin ti ayan na ayat mi kini Cheryl, mama. Tarin, anak ko. Takas kayo nga ina. Tayo matlang timang patay kanyak. Anak ko. Apay, anaramid mo di kasjay kadagit ang naktaagid na. Pagkawanan nak, Ramon. Madamdaman kung tinadawat mo iti pamakawan. Kaya't ko amaamuan ti rason. No apay anaramid mo ti kasjay iti relasyon dagiti dua. Gaputa kayat ka apalsen, Ramon. Palsen ka iti inaramid mo kanyak iti. Iti panangikalang mo iti ayon-ayot ta. Ano niya? Agkasarta ko may din. Ngamin sukat nakpailang iti sa bali. Amom no apay may madaywa. Ganda nga asawa kiti sa bali. Anya ti rason, ipagam! Pinangtanak na iti papam. Ano saan kang isina? Dakes ti mapasamak iti sibubukal a pamilya. Inayat kang agpaiso. Ngimjak kaya tamay sagbak ti sibubukal a pamilya. Amok unay na iti papam. Noan niya timbaga na aramidon na tanabilag timbak ng kayo. Iso napilitan ak ng madayo. Kanangasapad sa bali. Gamit ti panaglabas ti aldaw. Ininot anaawat ko ti amin. Ken imbukbuk ko lang ti panagayat ko idasawak. Ken pamatag iti kakaisunak nga anak. Awanan sir-sirbe ti piyag ko. Anak ko, talaga kati-hati nagpapakawan. Saan, mama? Taarig na. Nakayumot lang tinangiwak-wak iti punyal iti parukong ko. Anak ko. Sundak na awagan iti anak. Tano anak na. Saan niyo kiniltay tiragsak ko? Aging gaita. Mapatunod. No apay anaaramid yung kanyang itikas siya'y mama. Apay, mama! Talaga ka din, adin akong may kan iti sa pali akong taway. Amang iparik na iti napudnong hayat ko king ka, Cheryl. Aklunak. Inayat ka iti napudno. Ngam siguro, saan tanay kari iti tunggal maysa? Cheryl. Itala nga mamiris ko. Nagpalinak ama ag anagayat iti napudno. Ngam ubaw matgayam ti panagayat mo. Pangasim, saan Cheryl? Katukad ti biyag ko, ti ayat ko king ka. Apay nga rod anaglaka ti panangisukat mo kanyak. No saan mo nga inayat di Miles? Apay nga rod ngayon kasar mo. Cheryl. Naglaka ti pananglipat mo kanyak. Tanupod no nga ay ayatan nak. Apay asaan ka nagaramid iti pamuspusan tapno takwatam ti pudno. Nagtalag ka kumakanyak. Ngam namati ka adagos iti kinaulbod. Manla na amiris. Aday na kayat ni mamam. Kat ni Miles ti kayat na masawam. Cheryl. Iso alading itak na rin. Nagpalinak ama ang anagayat kan ka.
Nagayatak gayam iti tao nga ubaw ti panagayat na. Iso ati may bagak. Awatan tan nga agpada ti napasamak. Tano ita? Saan ko may baga? Ngam siguro. Panawan laangan ti makaibaga. No agsubli day di awan ka asping na apanagayat nga impaay ko kan ka. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumarunong ngayon kami patangatang. Agyaman na pagayam.